zoo na ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib sawv daws na. Hnub no kuv coj peb tuaj saib kuv lub vaj kab tsib na. Yus txawm tsis tau muaj poj niam me nyuam los yuav tau cog npaj cia rau yus tej tij laug los puas tej kwv tej tij tej me tub me nyuam noj. Kuv coj peb los mus saib kab tsib thiab saib cov tsawb kuv cog na. Kab tsib ces twb loj li no tas lawm. Cog tos txog 30 ces coj txiav coj mus muag, txiav mus ua suab thaj loj no tas na. Yog leej twg ho xav tias tsis muaj kab tsib noj no los tuaj kuv txiav rau noj na, nyob rau tom lub zos Phoos Xu Vaj Noo Hais ntawm no na, kab tsib. Thiab kuv mam coj peb mus saib cov tsawb. Kab tsib no cog tau peb lub hlis ntau no xwb twb loj no tag li na. Cov kab tsib no ces cog li no xwb, cog sib sib li no thiaj tau noj na. Yog tias nej cog tuab tuab ces tsis tau noj na, tsawb los yeej cog li no thiab. Cov tsawb no cog tom qab cov kab tsib no na, cog tau ib lub hlis ntau no xwb tsawb kuj loj li no tas lawm. Ib co nyob rau pem no na. Tsob no los kuj yog tab sis mob laug zog, tsob no ces nws yog tsob tsawb niam lawm na. Twb muaj ob thij txiv tsawb nyob saum no lawm, ib thij nyob no, ib thij nyob rau sab pem no. Ib txhia kuj cov yam li peb hais tias nyob hauv nroog los yog tias nyob sab ntuj tim ub yom, kuj tseem tsis tau paub tias cog li cas tej tsawb los tej ub tej no cog li cas na. Tsawb ces loj li no tas lawm. Yog leej twg xav noj thiab no los kuj tuaj, kuv mam li coj peb tuaj dam kuv cov kab tsib noj na. Tsawb los loj li no tas lawm, tsis ntev no nyaj yuav tau noj thiab. Ub, muaj ib thij txiv tsawb hmab nyob saum no thiab. Ho kuv cov kab tsib ces twb loj loj lawm, twb yuav tau noj, yog tias dam noj ces yeej tau lawm thiab no mas. Kuv coj nej los saib li no xwb os, muaj dab tsi los kuv mam li coj peb mus saib dua lwm qhov na, ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws na. Nyob zoo nej ib tsoom saib sawv daws, peb mam li sib ntsib dua na.